na Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingia kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi naboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Weribya mwanjwa homo ligerali chinsa ninya chia bono maragoba litukaligalia aramisi itariki 25 cyo mutinyo gatano umwaka w'ekiri bubere na 25 na eke nekionga chinsa inye asenjera bwikiranu cyo nigongoro ku Haroni Ototo Nyangiri otokubadana kwanze bimenyerio nigakorwa Wilson Makoli na ekionga chinsa inye mwancho muligerali nigo toguchaka netaro yomokonyi boputeneria service yomorai bwense yomeketabna Deputy Chief of Staff Eliud Ogwaro yobere netaro ya matukabere ime yorongorwa gusi anemono asiri tukuligaranya tukaba gutarira county ya Kisii na litukuligaranya nyarakabaga gutarira county ya Nyamira koroto tana kunengia magendero ali gantukanikwa na serikali enene asi county ya Chibere litukulia lero nigo omoske Ogwalo arwa agekulega tindi utia saba nyakonda bali batari gukirania emiremo eliba kwegwa kubatekana amono kwigwana kwemereme yo abo aberwa kwirania serikali magega satamna nige getambukere tindi kirachi kwemekwa igoro ya barabo na nigo baraji gutangwa kuchikonyora chikonda asechinga kichire mutwe. Then we have assessed the Kemera-Keumbu Road being implemented again by the Kenya Rural Roads Authority. The project contract sum is 576 million. As we speak, the road is stuck at 23%. This contractor, unfortunately, has already been paid about 167 million shillings, but he has abandoned the site. Yeah, we have come to learn that he's undertaking another project also within Kisii and another one in Meru. And these are the type of contractors that we want to recommend
that they should not just be blacklisted, but they should also be debarred from undertaking national government projects in the future. We cannot have a situation where the government goes out of its way and makes down payment, a reasonable level of down payment to contractors. Then contractors, instead of utilizing that money on the envisaged project, they divert it to other projects, then the projects stall, and eventually they abandon the site. We will recommend that such contractors are blacklisted and debarred from undertaking government projects in the future. And where it is determined that such contractors deliberately and knowingly received money from government but failed to meet their part of the bargain in conformity to the terms and conditions of the contract, then we will also liaise with the relevant arms of government with a view to pursuing those contractors for possible prosecution. We cannot accept a situation where public funds are going into individuals' pockets, yet there is nothing tangible on the ground we can witness in terms of the projects which are meant for the people. The government has got no money of its own. This money belongs to Kenyans, who are the taxpayers. And we can't have a situation where government engages consultant contractors, then having received a substantial proportion of the money by way of down payment, then they abandon the site. We will pursue those contractors to a logical conclusion. Na mwanchwa omurigere togotigana nayo rituko ria lero nigo ria lenge omuiga bokomwenia uyo kabeire omurendi wa mugavana mukuru wa county ya Kisii omotike James Elvis Omariba Ongwae aze chinsemo chia Sameta Mukwerero ose ward ya Sameta Mukwerero anamo chinsamo chia Nyanza kiyo gotoka ime ye bunge ya Bobasi omuigo yuni gwikiranwa na barai ao igati ya mugavana mukuru omotike Elvis Omariba Ongwae omukonyi wa mugavana wa county ya Kisii omotike Elijah Opepo na barai banda bange siasa niko chia nyara kwachigwa kwa asayu anena mono siasa chia oborai wa county ya Kisii na boigo obomo bwomogusibu na kutumanya mulikito Daniel Onteri gukwana somwega bwa matanga bokomwenia nyagosira Pito Sugwa asensemo ya Nyanza kia imiye wodi ya Sameta Mukwerero ase bunge ya Bobasi county ya Kisii Moske James Ongwae nego chinga kecho akwanira na kokero borai wa chinga kia raite county ya Kisii borai ateba bwareta monchorelia mange ase county yo kemagendero na gukine mabaga ye chigasia sabasae tena akoretegas for 10 years ngakura deputy governor to akorete na Lagos national government omo no na Lagos national government no manite boy ekero na ari ko andova aba bisa no muriga aba basia mwachete town igona aro se tigi ntukia andova kia renga manchingi nkaba basi ngasi no koboko okobe kabaega asubuya kabisa ateba take over igo egasi ina baete njebuna na chiete tata deputy governor ndanga gukwana tendigia Kisii county yasa oyurigo igo ko basabaga kikimuranche bagusiyo batebete ngato to ndia bitena iyo ko gusabaga kiekero koyana timunya ko ndi bitena nga deputy governor orenga na akoreteiga governor orenga na akoreteiga ikiagera bagusiyo baterete nga umurimi umurini gagutamira obukombi osebana abatebana obukombi bwiganga mbori orobutu asomwega uyibogikiranwa no mukonyi wa mugavana we county ya Kisii Moske Elijah Obebo Dr. Eno Kondari amona ba MCA au kurwase county ya Kisii Ngwae nigo chinga kicho boigo akwanero bomogusi na kurubelia gesiasa boigo oborio borai bwa bono gokore mirimo wanchirelia konde gwensigo tayo tigatobe amo tobe no morembe buna bagusi na ento buaterane siasa yego chane nkomu site wikatobe amo buno mugusi tore ribe limo na riyo katora agenderera bosi asense mwende omosko bebo nigakwanira uya bwonchokana na kuborai ase county ya Kisii omentabuna e county yo negenderete okolebu ya kemagendero emyaka kubasiba amenye bogetutu batu myakerenga ikono tigana nende seboke
na tutatoa political hygiene, siasa ya maskani. Ondabi oke atigeronde ondabi oke lerabe buya erebye gosere Gusiro Sugo nigo aringe gati y'abasigari bo Mosike James Ongwae chinga kyalengo burayi nago ikoko kwae nigo bado arenga kolemeremo insi yo mugavana we county yo Mosike Simbarati asabara yabaiga bamulera na komoteba ko bomukolemeremo bwanchito bwasyo ko na urenge umunyakene Osugo igaro sikia matanga yibiko mwenye mwisho kuligere n'abantu bareiga aya n'amatanga ya Osugo tatira abana benkwana ya moyoka tato mino no muyorenge wanje tabantu korwa device nimeta asemore n'abasometi buya sana nakabobo semi chimbo chiri abayegeretie muchibwate nande mugenda mutugo chimutugaiga nkurubotere gateseni kyagatembe literane nguru kwa Daniel Untiri na mwancho muligereri abakori emiremo asiabisi yo mugumurire bwe county ya Kisii musikadanya Doris Aburi niko basokere tukulia lero na kwemurunganeria na komochia obosali bwanya tukaba kole kali tukulia goro asiabisi echo asianya kwa chiko saga nwa negati ya bali bali nkorobe kanali tukulia goro ase igose ime yo mochie obosongo Samarita Kokakunis Oidere office manager ofisi human rep Donya Doris Aburi yesterday maandamano nakorekana tu arenge bange wote barenge peaceful bati bakaikachisa bakachaka kutara bakwate birora actually mbato chiri ofisi gayo bagatuatere birora no tuarenge ni tumaitinga inkie kugana bago target the office bago target birore biga last time nabo bakorete igo bagata naboniga nandi baatire unabona abana inchi baachire kurumambi bataite uduma ibatanyare konyora bunabona abana ngo kibari kwigura cy'isukuru asenge njomo kunyara kwa office ile vandalized serikali tira chirigere ribarore nganga kibago kora irinde be repaired nandi bakore kibagendere kuba abantu bagendere kudumiyo asa Marieta koro Wilfred Achira barongo wetago sub county na ikirega service ya women rep na taito uduma lakini anyoro ofisi esiekire asengencho ya bitebire bya bete igoro amandamano abantu bakorete lakini bagate bagasari ofisi igaiga ebirore byatire bono nashyuka nyanya ni udume ye natagite toko sababu bali bagocha bakora amandamano aso bya baeta baenda because office tira bakosera officier oro ko hold you in a public office kero mundago kora kya go chorora audumiwe so ekera bago kore bintu biga bakoro kinga taringa na maandamano barenge babwate chinia chiabo cyoko gosera abantu ba Kisii county asengencho office yana abantu bago chorora bacha abantu abari babwate bakora maandamano yabakore asomo asengerere ngiya asa amurembe rakitari goja gusali kyobisi asekero mondo ataete uduma korewe abantu baminto akira abasabire kera ike 2027 tiga torore abantu bagochora kobua goja gusali kyobisi ekirekero mondo ataete akoreru amagendero embuya mono ande tiga tobe komorembe asensega ono linda siboniga udume nditeyegenderete bakekere dintebiga bya rekebishil ibirori bikorekebisho then from there nandi tumaho chaka kudumia abatoko nyara kudumia unafanya bako na mwanjo muligereria mukonyi bumurayi bwense Mosike Professor Abraham Githure Kindiki nigo amochirie egati chikanisa abarayi be chikanisa nabo igo egati y'abapalosi gose abambassador aseo gotabna abo babete bakosegeta abasaya nene mono asokorobekana litukuri goro na gosalia ebinto mulikito Ruth Murara igatole na robot resenchira yobukirano Watekana no kurubekana kwene getwe chinsemo au imense ya Kenya ritukuri ya buigoro nigo mokonyi bumurayi bwense Mosike Professor Githure Kindiki amochirie egati y'abarandia amone chikanisa au asogo segeto bosaria. Lakini kuna makanisa mengine kupitia taarifa zao walichochea vijana
kuwaweka hamaki na kuwaambia wako na uhuru wa kufanya lolote watakavyo. Hao makanisa, mimi ningetaka niwaulize leo, kama ile kazi tuliona jana ndio yale mambo walikuwa wanataka ifanyike. Korengana na Profesa Kithure Kindiki ayonsi ainegetigwe ni gale birengo bitanya gukorekana sense kuri mwaka wa 2025. Mimi nimekuwa kwa mambo ya siasa kwa muda kidogo kiasi, lakini yale ambayo yalitokea jana katika nchi yetu, ile aibu tulipata jana, ile hasara tuliingia jana, yale maovu yalitendeka jana, ile mali iliharibiwa jana. Baigo Kindiki nigo amochire gati ya babalosi go saba ambassador abo babete bakobaho bosibole bo bakora buna batagete ase ababulia gusokugania kwa bonkwanya aliteko bakugwikirana. Kuna pia mabalozi wa nchi mbalimbali ambazo ni marafiki wa Kenya ambao pia walichochea vijana wakiwaambia mko na uhuru wa kufanya lolote mtakavyo na msiweze kuingiliwa hata na polisi, fanyeni vile mtakavyo. Na kwa hivyo tunauliza wenzetu, wale mabalozi walikuwa wamechochea vijana, kama hiyo kazi ndio walikuwa wanataka ifanyike. Go Moske Kindiki ni galenge ko yakwa na yokurwa kinsemo cha kambu asiboigo aine kebune serikali negendrete koringoria ebirengo byobusaria byanyate ko babiko ene kigwa. Bado tunatathmini, kuna police stations zimechomwa, kuna mahali tumepata ripoti ya kwamba wale wahuni wengine walichoma police station, pia waliiba bunduki na risasi. Inko reporter ya Getembe TV ncheni gonkuru kwa Ruth Murara. Na mwanchwa omo ligerali chingaki to gendrete na kionga chinza inye nigo tokumanjwa huna omo wasiri buburendi bwaime omokoro Moske Dr. Fred Matiang'i nigo agandia serikali ko mkigetambukero na komkalia bali bonsi ero chinga makoreta ya mamacho igetambukero kieli chiko Moske Fred Matiang'i gale kwa na yuchinga kianyara kaba gagotalira aba bali banyat kaba kanyora chingoma asinya gitali ya Kenyatta ase aboigarenge amo nigatia baraibande abo bale omo konyi osebale omo raibu kiama gya DABK omo ske Eugene Wamarwa omo raibu kiama kya wepo Moske Kalonzo Musyoka na bogo mosana tabe county ya Kisii Moske Richard Onyonga igatia baraibanda bang Kenjokoma brothers and so on, admission on the part of government, on those of us who are role players in government, admitting that a mistake has happened, that's where we start. And then asking the organs and the institutions that are judged with that responsibility to deliver on their mandate, so that investigations are done without blocking them, and so that those who actually are involved and who are culpable are prosecuted. That is what His Excellency the Vice President has spoken to this afternoon. We are asking for actually not the police officers. What do our police officers think about some of these things? And then there are so many stories around this that ought to be addressed in a straightforward manner, in my view. Let us not sweep things under the carpet. And so the difference is admission on our part. Where there was a mistake, we admitted there's a mistake here, and we sorted it out. Investigations were going on. And by the way, some of these files are open, and even if there's got additional information on these files, it's a duty as a citizen to give the information to the authorities, and prosecution commences. None of us, even the 3 of us who are here or the 4 of us who are here, none of us is above the law. I've never lived above the law even for 1 minute in my life. So the most important thing, get facts, not to play politics with security matters, so that when it's convenient, you can say this. When it's not convenient, you say the other. Let's go on and deal with these issues. If there are matters that have not been resolved, if there are issues that have not been done, let them be investigated. And that's what calling for public inquest. Na mwanjumuligeli ya mate ya moyo mokoli emirimo gwe county ya Kisii ritukulia lero ndigo nyara kabage gosali gwakorwa ase nyumba ya county ase kanyamenyete batanyarete kobaga kwegwa rigose bakwegwa enotsi ase banyara kobaga gosaba kali emirimo be county banyaka bago ikasengeyo na gosoka ibintu bya wesiko na gosambereria umurango yo bwenyombe yo nestima ya mate yo ebwato mwana bwemitienyi etato nigo goikera chingaki orobote rwa korosigwa konya etaranyora ase yarenge konyara kabage gosoa Ini yarenge rero man
ng'anyora abantu ba enforcement bakifika awatenga twaire oda tubang'anyi tubasokerie ebintu ebyo abolirende bona gakisainga y'omuntu okugitubwatiza okugisahi ngayukuira abana sahi ngaya gakimiri madam tuntubwati bube naino tiga tusokie ebintu gakegere nentuntu obutwigasi erore kare tari wate goito nentugukora ii tiga tusokie gere order eruete from above anaboria bafu imurinde ngaya ebintu kurwara tari wante goitorende tiga tubasokerie ebintu isikuinu ntu tiga turabeka isiku kurwa burene nabo mokorera ng'ana kimogukwanirwa oyu akore abatige boira rijoba ababisoke babeka isiku rende bagenda nantu turi ngayambarante abatebeti Kongwa maito tengo jabale batalio kana baba taimo soke. Andira kingendora ngote ni mugabona. Agero monta ago ikirega ago sinyo igota bwatia sauti. Ni maitere ne chunguru cha na bari ngotokoi. Ari egento maitenge la as much as they're saying is order from above, gavana yuko ndani. Tunajua vizuri sana yuko ndani. Ni mtu najua ni mtu wa watu. Na kirosimi abana basokerigwe ibintu isiko bare na abachukuru no ambona barure skuru. Ona nche nasinywa aninki kikegenderata. No nyama gosare ko bororo abana bono bachire kuchi after bari kora babera baba notice anya ne nyombe yo ndo atakete goswa bara ba notice bari ye nyomba ono gosoki gwa igaisiko yendira tarichi. Na mwancho mo rigereri nigo habarundia abanyako bakoboliwa bagendera kwa maiso ase chipara gusasa botumikibwa bwe para bwakarali tuko nabo igo gokeania ebinyugwa ebyo nsachinde bikoirera imibasukano komenta kana ase chipara anigane kubwa ase amasabo yogosabira epara ekurunya kwa ego chimarani mi yebunge ekituchache Saudi eyo yanyata kobage kobekwa eramu nago tumanyia umurikito diponi asana. Nigo lyarengeri tukuria bene asokomerana kwa babwatani bechikanisa nabo iko batumeki be parenene ya nyakwe marani asogokora amasabo elio gokeya emibasukano chinsemecho samali tanguru kuponi bazensongo ndieki nje chairman ya nyakomo mo transport sako ya nigo twasangere kana iga wakerenya sanga mbiamono asenge njoye pale tumogeti egetambo kereka sengencho kurwe pale rosigwa barundi bana baumire mono abandi bali nyagitari abandi bali nyomba kiagera twa sangere kana mune kanisa usabire pale ero iga twabwa tumuiga ukwenira Nyasaye mbia mono amona serikali yetu ya Kenya kwa kwenira mbia mono sengencho ipara ya rosigwa ya nyakwa marani gukwana ase pale ywe nigo yabage korosigwa amatuko abwangoiga bona butochi goteba akara turabito gutumie pale mbia mona senje committee yaro mbia utangania Nyasaye na ro kiregen tupira Nyasaye nono yokolende nkaya kwa tubukwa tatainga mbosa abo igongo sabira ntwale nga barundi baitu ngere Nyasaye bakonye tunyale konyore change kurwa sibale tigere to change baba ntabo nonyina bo nigo gekurire getindi kya bwatuka guchia sabarundi anene be pale ywe asoko genda mamincha nelichiko samali eta yonguruku Nicodemus Mageto bongo sirikia se kanisa ya Miroga ntonda te umurabaito ase pale gebwata mangana mange nande bapunguse ebinyigo bagutumeka kera ebintu ibekero bagutumeka igo biko ba mangana manga somotu bariko mayege nto bakora bone para ya rosiru na togotambia mona sabara ibaitu tuteme kunyetumia buya una tora nyore faida kurwa se pare yo
na sachinde kwa sibire kende ndiko tanga mondo tali gyako ligete ko muira buya lakini ateme kuri elimu nako tumie para na tuteme gutwara maskani asabantu bonse chikwa tebya barundi bane be pareje ne bwate chikona chinyinge mabe maiso buna mako ndi chipikipiki mutige sipiti ere igoro ikiaga to chikonyoro moto kagandie sipiti boika to chikomo seria agende ngasemete nyone bere gose tato achikoleke biseta bi nande babe bakolenda abantu bagotana amagoro tali barubuka baraseti gwe pareje bale nde bonsi abechigali na bantu bande na bana b'isukuru pale ne bwate chi sukuru chinyinga ko chaiga aso kubwaterana gwoko bane chimbo chingia ni boigo abasubati basegeturwe gosabera chiamate chiabo na boigo gwanchirana kerengo kyobugima kubwatekana no konyora kwa basacha babo dankoro kutakuta Ambrose kurwe kanisa ya Kengenyeria nje nkoiranire Nyasaye mbiamo nege kogera abamura baito b'echipigipigi bayimukirie getambo keronga tiga batangani Nyasaye ngenje pale yeiga ekero bako yetumeka Nyasaye nere okubara nero ranyare ko bari baga bakore imirimo yebuya na kubwa mono nkoimisa bangina bandenga abagendi ababechi pigipigi gasi bakora nenkongu bagenderere ko basabera elinde ryo munene abatuntu be namanyi ngaye ekero bagosoka nandi baira na nyumba buya na kende geke bakonyora bakebanga buya elinde gesukia abana baito kuripoteria etivi yao ya Gatembe kuroiga ase stage ya Nyakoe Omugumu Transport Sacco eyo tukemeye bunge ya Kitutu cha sauti literana enkuru kwa Dipon Hasanya na abamenyi bechinzamo cha chiro eyo gotoka emeye ward ya Ibeno ebunge Nyelbali chache litukulera nego besokia na koriki gutako kwabo kolengana no murubuli gendete westima oyue kobekwa anse binyoro goserulo electrification asbanya kabako boli habarai kweswanania na kwaneke mna umurubuli ngo kobwele kolengana huna ebwendete mulikito Gabriel Nyakundi na mange bamenyi kurwa sekenyero gya chirichiro yegotoka sebunge Nyaribari chache county ya Kise ritikola rero ni goboro kirio gotago kiwo kwabo kubwatikana no merubiri obuko babekera systema ase ensemo eyom bagukwana ni gobere na gotebuna ni gobaro bayibirwe asukubekerwa umuriro westima asichisemo chinde cyagenderere kubekerwa asibarubo batigaire magega Tangoro kubatoanga kirigiro saburokese nikenyarombo gika umuriro noro mwezi mubarwede last mile obe kujigiro saburokese umuriro bona jiposi cyare datu kikabeko asagoro kunyangonda kirigiro mate ngiya se school nagibono giya dazira muroja abantu bakorera bekenyoro naindu tanyoro umuriro none jingoro njire mbina kibako beke nusu batige saburokese ninge umwezi mugundu akwete chikora mwezi mujanda loro tokonya n'abantu abatori kiri school enyene umuriro ntobwachi umwezi migo na debete ngakira abantu tonyore saburokese ninge bona otubwato bakongu na bona abana bakire bareshiko mbagwa atinge into bagosomera kitaya nchiyo nonya security rende kero umuriro kitinga tubwatikisinyina na stoko cyaki abana bakorera asomera bona otubwato bakongu na batware korera nga asomo ebugwancha amangana yaikiro mubisimiwa na baraibande batokonya umuriro gaki ikiagara noro umuriro noro konye bide bingasi ase bamuganiri umubunge wensemo eyuza ijanda weso yagati iriyo kwenekia na barabonko beko bare asomurubiri uyu eri konyora umuriro westima biwa gani yatolege sunte gaki tokonya nali abana barasome konyona na matanga mnabona matanga nali kenyoro bono stima teyo igoto bwato bokomu bonene kumuranje wachande kire abangina gosebora nawe abo iwono alinde kumwanje amangana yabo ikire motokonya waigoni gobagokera ububagi bw'ijibasari inse y'umushimiwa Zaijanda asibaganiriye umushimiwa gochiya kugendera na kwenekia bali batanyorete ngonyora bare basari kiro kintu anyora buya naende gokora emirimo emiya buna bono n'abantu ground nabo bagoitabete buya natigarende bono naende mbari batanyora bake ocho bwatirie omanye ng'ana kitokokora kiagera na kigotokonya Kingo reporteri haigata sendi wanchite kenda gikumi kurwa sebunge yega Nyaribari chache county ya Kise eritariane Nyakundi Gabriel
na igati ya basae kurua ase ward ya Bokeira yogotoka imebunge ya North Mugirango county ya Nyamira nibanyaga bagwesokya na guika ase ABC yomu MCA we ward yuo almost Joel Ombongi asabanyaka baka muboli anyaka baka gwesokya na kubanekeria amagendera korengane chira nebirengereri byabo gusiniganga yabo chinga Kenya tukabaga gochorwa nigo boigo banyaka baka nikuna gukira bone gatira bakorora emiremo yomu MCA yuo ase ward yuo unagotumanya muri kito podcast okara batukama kema ya basaya baiga kurwase ewadiga ya Bokeira ko baba kumugania MCA we chinseme chiga muske Joel Ombongi wesoka kirale na kunyara ko baga kuba iraneria mabuli babwate kuru yamagendero meye wadiga itukuria lero wego nigo besokia na kubeke kambia se chabisi ichigacho MCA bunenjere yamo yokumugania ache na kuiraneria mabulio na baigo kubairera ebitambo kira kirigesa banyara ko bakumubolia mabulio igoro yamagenderero twachirega obisi korobekana obisi ya MCA asengenje ko twachitega yo moyo ntomweta assignment yenda tokorere akagenda agateka advantage assignment yo ya county abana kwina bante kenyerona assignment yenda tokora really kenenge yakolire twaitira around the world ebintombira biritwa mutete tokorere ndoro chikendo so tokorere basaba igani ko bagendere ko baba kumomocho MCA yoiga asikiria ngatara kora magendere rande onsi watakanamo ne budget eyo MCA abekire ime yewadiga ya Bokeira bona jibese cyatenge tukuru sa kwa dispensary njya kolegas ngaiji achiete dispensary endete ya kuri within Bokeira jibese kisoro keko rabona ngo isu Bokeira ward chinya ketali nje functional tukwe boli gachibasa ngo tango jira ministry ya health ministry ya education na ministry ya amangana public works na public roads karoko ganda kuru 20 ndumba kabona there is not even one ECD teacher nyakoli kwa se ward ya Bokeira twebuli ngibe sio chaka ndalende twebuli kerasi ngeo ge ECD akoro siri to completion in Bokeira ward for 3 years abasaba igani ko bagendere ko baba gwitya ase ko machora Joel Ombongi ase kirenga niga ireire wadi liga gutigara magega kemagendero egento bayichanire te MCA yoito Joel Ombongi Bokeira already down muntu taye kurtua machoreta anya kororokana obisi yaye eyerega kibura stole iga sikire for more than 3 years tanya kororokano afanyi kasi boka bega tororo they just illiteracy people class 6 bono tokoboliga class 6 sina kikira ku attend obisi yo igo kondoro people are arrogant they are class 6 they cannot even attend you totake to obisi yo onye teigo to agasi elia twa machorerete ebungwe paka twanyolire omwe MCA omunyia the honorable thing can do can resign tonyoro mundu mungawara tokorregas igo abasaba igabono bamukanire MCA wesoka kirario unenjire yemo yo kwenekia buna nachikonyara koba gakubairaniria maboria ya abo igo kubakorera Bokeira amagenderero MCA tigachega itukoria lero atweresi project cyetu abete budgeted for chibesi chiabeta rocket ngayirete na ende nchiranya okoraga sinonya atatebia sabegete failure to do so he must resign ekito igwana nirase Abakeira igotora gotetera Abakeira as chances to twamurangiri kadha gaiga athoera sengaki Bokeira ya bete band amadeni tu abwathe tukathegwa turakana madeni project ya Bokeira jibese chirakana madeni ayo ithu because Bokeira ya very good ya very much no for so long mweli oyeni ko balire iranga onye tari kuchikunyara kwa baga gwikirania ya onsi igo baratukunyara kwa baga kubeke kambia service ye kira chingaki wiko kolera magendere meye ewadiga ya Bokeira ona gambia una Bokeira boli bona togote baiga onye bona gwikira bona turakora gas kuru bona ntori koira na magega kira rituko togocha bise yao bakotokorere gas igo na jaga ikakebobora ku express my opinion yes omo MCA to menya kora devi amagai tichuguns chiaba dem yemia ngabata serie eginko report rigitaseni kwa wanjete kya gatembe kurugega sinseme chika che wadi ya Bokeira ime ya bunge ya North Mugirango county na ya Nyamira inchi konkuru kwa Polycarp Okara
Bia muno mwanjo murigere sengenje kwa ba muna intwe ase litukuri bakorto warchagete kurwe twani ya gatembe wikabano hamone miruri ende kobwatia na ande bia muna sengenje gante ko bana gatembe TV kurwa lituko hochia ase linde habana to kodre kyonga chinse nya senjera yoboikranu kore ni ngongoti ase semilia kabere ya studio nya kaba konyoro ba semi bwa gatembe kurwa sumugaga ocho inyambasora nje ni ngongoro kwa runi ototo nyangiri kurwa senseme imenyererio ni go to bwatera na Wilson Makoli na kuna sema transmission ngakoro kwa DJ Atsan gose Kevin Ongeri twara hobotkobya Baraka ninjo ninjo gatembe ninjo dorome ninjo mangana man ninjo bangina ninjo konya na mbule gotu bironje bikumbeo na mugusia tebe ngatekara murumbe giku umuntu uri murumbe lirumbo maite mambi ndirio konya liko saria mangana ndirigiya igo murumbe nuri utakolengerere tibuya ero kuna ko kero kendo se mugondo kwa kona ko endo na ko kome bindagara yao usona kuligiri bintu byona guite bikoe aira bona motekerege ku kabyo tigana guite bikoe ibya to ba gutiganga bona tini kugora ngombe ngabono uyo ngono guitale gorengo korali yao gendete gukora tekara murumbege ku konye na mbure gutwa bironje bikumbe wine keronje abo mugusia tebete igo Baraka ninjo ninjo gatembe ninjo dorome ninjo mangana man ninjo Superstores Nero eduka asorgo gurigarua South Nyanza